Бүгүн сарсыардаттан ыксаллаах быһыы-майгы хамыыһыйатын мунньаҕа тэрилиннэ, туох үлэ ыытыллара торумнанна. Улахан болҕомто Ытык Күөлү көмүскүүргэ туһаайылынна. Бэҕэһээ Полярные авиалиния бөртөлүөтэ үлэлээбит эбит буоллаҕына, бүгүн ыксаллаах быһыы-майгы сулууспатын көтөр аала көмөҕө кэллэ, 21 туонна ууну баһаарга кутта. Түбэһэ бараммыт үлэлээбитин гэннэ көрбүппүт. Үрдээх көдьүүстээх эбит, көдьүүстээх, көмөлөөх. Онон бу үлэни билигин МЧС-тар салгыахтара. Икки чаас курдук үлэлиэхтэрэ. Барыта 271 киһи 70 техника күнүстэри-түүннэри үлэлиир. Чульмантан авиаотделение 10 үлэһитэ, Чурапчы, Амма, Мэҥэ Хаҥалас баһаарынньыктара итиэннэ Дьокуускайтан Руслан Босиков салайааччылаах МЧС биригээдэтэ кэлэн улахан көмөнү оҥороллор. Бу биһи Хадаайыттан бу Победа түөрт ылта буганнык утары уот ыыта сылдьабыт. Манна били хас да биригээдэ кэлэн тураллар. Бу маннык бары кэтээннэр тураллар. Уолаттар оннан дальше тоҕус үс сиринэн хааллылар. Биэс уонна тоҕус уонна били победала кэлэннэр эмиэ утары уот ыытан баран эрэллэр. Бүгүн күн устата бөһүөлэк таһынааҕы ойууру солуур итиэннэ минерализованнай балаһаны кэҥэтэр үлэ тохтоло суох барда. Олохтоохтор кыбыыларыгар тиэмэ тотторун көмүскээн, бириһиэнинэн сабын диэн исписэлиистэр ыҥыраллар. Бырааһынньык наһаа диэтиэх наада. Тыабыт биэҕэ көмөлөһө Аннара туох диэки Барыылап диэки үрэн ол диэки баһаарбыт баран эрэр. Ол гынан кытыыта манна бу диэки биһиги диэки айанныыр. Сүрүн тиэхиньикэни бу биһиги ытык күөл тулатын тыаттан чугас олорор ыаллары ыалларга разрыв оҥоруута күүскэ үлэлэһэ сылдьабыт. Ол гынан то бар бир ковидаатаан ол туһа улаханнык да киһи эрэммэт. Мантан киэһэ бары эр дьоҥҥо мобилизация биллэрилиннэ. Сүгэлээх, күрдьэхтээх хонордуу оҥостон төрөөбүт бөһүөлэкпитин көмүскүүр үлэттэн туора турбаккытыгар ыҥырабыт. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.